Merhabalar arkadaşlar, kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel kayısı reçeli tarifi videosu hazırladım. Dağılmadan tam kıvamında güzel kayısı reçeli nasıl yapılır? Buyurun hadi laf hiç uzatmadan bu güzel reçelimizin yapım aşamasına geçelim. Kayısılarımı güzelce yıkadım, sularını süzdükten sonra derin kabıma aldım. Ortadan ikiye kesiyorum, ortadaki çekirdeklerini de ayırıyorum. İç kısımları üste gelecek şekilde de tencereme yerleştiriyorum. Bu arada çok fazla yumuşak kayısı kullanmamaya özen gösterdim. Sizler de çok yumuşak kayısı kullanmazsanız reçeliniz daha güzel tane tane olur. Toplamda 1 kilo 800 gram kadar kayısılarım var. Çekirdeklerini çıkardıktan sonra ne kadar kaldığını miktarıyla sizlere belirteceğim. Reçelinizin de daha güzel tane tane olması için elinizde geniş tencere varsa onunla yaparsanız daha güzel dağılmadan reçelinizi yapabilirsiniz. Ben bütün kayısılarımı ayırdım. Çekirdeklerini tarttım arkadaşlar. 300 gram kadar çekirdekleri geldi. Yani burada 1,5 kilo net kayısım var. 1,5 kilogramlık kayısım için üzerine 6 su bardağı toz şeker ekleyeceğim. Kilo olarak da 1 kilo 200 gram kadar toz şeker kullanmış oluyorum. Kayısılarım da tatlı olduğu için çok fazla şekerli yapmıyorum. Birebir yapmayacağım. 1,5 kilo kayısı için 1 kilo 200 gram kadar şeker kullanıyorum. Kullandığım su bardağı ölçüsü 200 milimlik klasik su bardağı. Toz şekerimi de ekledikten sonra üzerine kapağımı kapatıyorum ve bir gece dinlenmeye alıyorum. Bir gece şekere yatırıp bekletmiş olduğum kayısılarım çok güzel suyunu saldı. Hiç su eklemeden kendi suyuyla çok güzel kayısı reçeli yapacağız. 15 saat kadar ben beklettim. Eğer bu aşamada işiniz çıkarsa geri kalanını buzdolabında dinlendirmeye alabilirsiniz. En az 12 saat, en fazla 20 saatte dinlendirme işlemini yapabilirsiniz. Yalnız sıcak havada, en fazla dışarıda 12-15 saat kadar dinlendirin. Geri kalanını buzdolapta dinlendirirseniz daha güzel reçel elde etmiş olursunuz. Bu aşamada biraz dibine çöken toz şekerlerinde kolayca erimesi için tahta kaşıkla çok fazla kayısıları ezmeden karıştırıyorum. Toz şekerlerimiz donduğu için bu aşamada çok az tahta kaşıkla dibine doğru biraz karıştırma işlemini yapalım. Kesinlikle kayısıları çok fazla ezmemeye de dikkat edelim. Geri kalanını da tencereyle sallama işlemi yaparak dibine çöken toz şekerlerin de güzelce karışmasını sağlıyoruz. Kayısı reçelimi ocağımın üzerine alıyorum. Büyük bir ocakta ilk önce yüksek ateşte pişirmeye alıyorum. Kaynana kadar yüksek ateşte pişireceğim. Sonrasında tabii ki kısık ateşte reçelim kıvam alana kadar pişireceğim. Ara ara mutlaka tenceremi sallıyorum ki dibine çöken toz şekerlerim de güzelce karışması için. Bu işlemi yapmayı ihmal etmeyelim. Aksi halde dibine biriken toz şekerler yanmış olur. Bu da reçelinize kötü bir tat almasını sağlar. Çok az tahta kaşıkla dibindeki şekerleri de kontrol ediyorum. Güzel karışıp karışmadığını ve sonrasında tekrardan tenceremi sallayarak tamamen eriyene kadar ara ara saplarından tutarak karıştırmaya devam edeceğim. İlk yapacak arkadaşlar için bu aşamalara dikkatli göstermeye özen gösteriyorum. Tabii ki sıkıldığınız yerde videoyu ilerleterek veya hızlandırarak izleyebilirsiniz. Ara ara tenceremin saplarından tutarak tamamen şekerin erimesini sağladım. Reçelim de yavaş yavaş kaynamaya başladı. Tamamen kaynayıp köpük üzerine çıktığı an ocağımın altını kısıyorum. Bir kez karıştırıyorum tenceremi ve bu aşamada ocağımızın altını kısalım. Kısık ateşte ağır ağır reçelimiz kıvam alana kadar pişirmeye bırakacağım. Gördüğünüz bu köpüklerde şeker köpüğü. Hiç kaşıkla müdahale etmeye çalışmayın. Ben tereyağı da eklemedim. Sizler dilerseniz bir çay kaşığı kadar tereyağı ekleyebilirsiniz. Tereyağı birkaç kez denedim ama benim pek hoşuma gitmedi reçellerde. Sizler tabii ki ekleyebilirsiniz damak tadınıza göre. Ara ara tenceremizin saplarından bu şekilde tutarak güzelce sallayalım. Hiç kaşık kullanmadan tencerede sallama yöntemiyle yaparsanız kayısı reçelleriniz hiç dağılmadan çok güzel kıvamda pişmiş olacaktır. Ben tenceremi kontrol ediyorum. Birkaç yerde şöyle rahatsız edici kahverengi köpükler var. Onları alıyorum. Geri kalan köpüklere müdahale etmeyeceğim. Yaklaşık 30 dakikadır kısık ateşte reçelimi kaynatıyorum. Şimdi kaşık yardımıyla damlalarını kontrol ederek reçelimin kıvamını kontrol ediyorum. Eğer son damlalar ağır ağır damlıyorsa reçeliniz olmuş demektir.
Reçelim daha tam istediğim kıvamda değil. 35 dakika sonra reçelimin üzerine 1,5 yemek kaşığı kadar limon suyu ekliyorum ve şöyle kaşık yardımıyla birazcık karıştırıyorum ve sonrasında tekrardan tenceremin saplığından tutarak limonumun da güzelce reçele işlemesini sağlıyorum. Reçelimin kıvamını kaşık yöntemiyle ben kontrol ediyorum. Tabii ki sizler çok az kaseye alarak kıvamını kontrol edebilirsiniz. 25-30 dakikadan sonra da kaseye alarak kıvamını kontrollü şekilde pişirebilirsiniz. Evet, benim artık reçelim gördüğünüz gibi kaşıktan damlalar ağır ağır damlıyor ve yaklaşık 45 dakika kadar zamandır kaynatıyorum. Kayısı reçellerim yaklaşık kısık ateşte 50 dakikada kaynatarak çok güzel kıvam almasını sağladım. Tabii ki sizler dilerseniz kaseye de alarak kıvamını kontrol etmeyi unutmayın. İstediğiniz kıvama geldiğinde ocağınızın altını kapatabilirsiniz. 50 dakika pişirmiş olduğum reçelim artık hazır. Ocağımın altını kapatıyorum. Eğer sizler kavanozları kaynarken koyup vakumlama işlemi yapacaksınız, hemen bu aşamada çok kısık ateşte veya ocağınızın üzerinde kaynarken kavanozlarınızı doldurun. Kapaklarını ters çevirerek vakumlama işlemi yapabilirsiniz. Ben az kayısıdan reçel yaptığım için hemen tüketeceğimizden dolayı vakumlama işlemi yapmadım. Tabii ki daha fazla kayısıdan yapacaksam mutlaka vakumlama işlemiyle yapıyorum. Daha uzun süre bu sayede saklamış oluyorum. Bütün malzemelerimden 4 ufak kavanoz, bir küçük kase olacak şekilde reçel elde ettim. Tenceremde reçelim ılıkken kavanozlara doldurdum. Tamamen soğumadan ılıkken siz de kavanozlarınıza doldurabilirsiniz. Reçelimin de sizlere yakından kıvamını göstermek istiyorum. Tane tane hiç dağılmadan, bütünlüğünü bozmadan çok güzel kayısı reçeli elde ettik. Reçelimi biraz dinlendirdikten sonra sizlere kıvamını, suyunu da göstermek istiyorum. Çok güzel, tam kıvamlı kayısı reçeli yaptık. Mutlaka sizlerin de bu güzel tarifle denemenizi tavsiye ederim. Aklınıza takılan tüm sorularınızı yorum yerine yazarak benimle iletişime geçebilirsiniz. Elimden geldiğince sizlere geri dönüş yapmaya özen gösteriyorum. Kavanoza koymuş olduğum reçellerini de sizlere tekrardan göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi kavanozdaki kayısı reçellerim de gayet bütün bütün ve hiç dağılmadan güzel bir kayısı reçeli oldu. Bu arada ben kayısının içindeki çekirdeklerin bademlerini reçele eklemedim. Sizler tabii ki tercih ve damak tadınıza göre ekleyebilirsiniz. Bu güzel reçel tarifimizi umarım sizler de dener beğenirsiniz. Şimdiden deneyip yapacak olanlara afiyet olsun. Başka güzel tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.